Nahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yang saya muliakan, lagi saya kasihi Al-Fadil Profesor Fadil, tokoh Ma'al Hijrah 1440 Hijriah. Dan Alhamdulillah pada petang ini sudi untuk menyampaikan tazkirah dalam siri wacana Sri Satria yang pertama. Seterusnya kepada rakan kolaborasi iaitu Wadah Pencerdasan Ummah atau Wadah, dan khususnya kepada Sekretariat Hal Ehwal Wanita ataupun Salwa, dan kehadiran daripada rakan-rakan NGO yang telah bersama-sama kita pada petang ini. Sedikit maklumat untuk siri wacana Sri Satria ini. Alhamdulillah kita telah mendapat persetujuan dan juga pelarasan jadual Yang Amat Berhormat Datuk Seri, yang sebenarnya telah lama bercita-cita menjadikan Sri Satria ini sebagai medan ilmu, ya, insya-Allah. Itu cita-cita beliau sejak menjawat jawatan Timbalan Perdana Menteri 7 bulan yang lalu, dan mula masuk ke Sri Satria ini kita sebenarnya telah membuat ataupun melaksanakan siri wacana secara kecil-kecilan, khususnya untuk pegawai-pegawai di Pejabat Timbalan Perdana Menteri dan juga Menteri Hal Ehwal Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Kita dah buat sebenarnya. Cuma pada 2019 ini kita buka kepada penyertaan orang awam, namun disebabkan lokasinya, ya, yang agak terhad, maka kita terpaksa hadkan kepada 250 peserta sahaja untuk setiap kali siri. Dan untuk memudahkan kita mengingati tarikhnya, mudah saja, setiap petang Khamis ketiga bermula pada bulan Januari, insya-Allah. Dan kami telah berbincang dengan rakan kolaborasi iaitu pihak Salwa untuk menguruskan jemputan, manakala kami pula menguruskan hal-hal lain di sudut lokasi dan sebagainya, insya-Allah, ya. Jadi apa-apa penyertaan selepas ini hendaklah melalui pihak Salwa yang akan membantu kami, dan kita akan lakukan insya-Allah. Jika tidak ada aral, akan ada rakaman ataupun siaran langsung Forum Perdana Ehwal Islam dalam salah satu siri wacana Sri Satria pada tahun 2019 ini, insya-Allah. Tarikhnya belum ditetapkan, tapi sama ada bulan Januari, bulan Februari dan sebagainya, itu ialah pada petang Khamis ataupun malam Jumaat ke-3, insya-Allah, ya, dalam setiap bulan. Itulah serba sedikit maklumat. Dan Datuk Seri insya-Allah akan sampai pada pukul 5.30 sebentar lagi, kerana beliau baru saja dikunjungi oleh duta-duta Malaysia di seluruh negara, di seluruh dunia, yang datang melakukan kunjungan hormat sebentar tadi. Dan insya-Allah pada petang ini agenda pertama kita telah pun selesai, iaitu solat asar berjamaah dan juga bacaan maksurat sughra. Agenda kedua dan kemuncak pastinya adalah untuk mendengar titip bicara daripada tokoh Ma'al Hijrah kita, Al-Fadil Ustaz Siddiq Fadil yang dikasihi. Jadi tanpa pengenalan biodata, Ustaz, ya, semua dah kenal siapa Ustaz Siddiq kita. Jadi tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan Al-Fadil Ustaz Siddiq untuk menyampaikan tazkirah pada petang ini, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Saudara pengurusi, Sa'adatul Ustaz Zamri, saudara pimpinan Wadah, saudara pimpinan Salwa, hadirin hadirat, semoga sekaliannya sejahtera dalam limpahan rahmah dan barakah. Alangkah bahagianya, ya, orang tua dari pedalaman Sungai Ramal Dalam diundang ke Sri Satria
kediaman resmi Timbalan Perdana Menteri. Saudara pengurusi meminta saya menyampaikan tazkirah. Tapi saya sendiri lebih selesa untuk menyampaikan sembang-sembang Sri Satria. Tazkirah, sembang, wacana, yang itu juga lah. Ketika Saudara Zamri bertanya apa tajuknya, tak ada tajuk. Dalam pertemuan-pertemuan begini memang jarang saya menyiapkan tajuk. Ya, apa yang datang, ya, ilham yang datang ketika dalam perjalanan hinggalah ke tempat ini. Ketika masuk ke kawasan ini, kita disambut dengan isyarat Sri Satria. Tersentak saya dengan kata-kata Sri Satria itu. Karena setiap kata itu sebenarnya membawa impact tertentu. Mereka yang punya perasaan, ya, yang perasaannya hidup, hatinya hidup, dia akan respon kepada kata-kata yang ditemuinya, yang didengarnya atau yang dibacanya. Begitu yang terjadi kepada saya ketika bertembung dengan kata-kata Sri Satria. Sri mengingatkan kita kepada makna cahaya, berseri, bersinar, mencerahkan. Begitulah Sri sebelum disambung dengan kata-kata lain jadi Sri Kaya, Sri Muka, dan lebih malang lagi Serigala gitu. Jadi kalau nak sambung kata-kata Sri itu pilih dulu. Nak sambung dengan apa? Sebab akibatnya boleh berbahaya. Lalu disambung dengan Satria, sepatah kata yang membawa makna perwira gagah perkasa yang berani, perwira prajurit gagah berani, gagah perkasa. Jadi ada dua message dari ungkapan Sri Satria itu. Yang satu pencerahan dan satu lagi kegagahan. Ya, pencerahan dan kegagahan. Jadi mudah-mudahan siapapun yang datang ke tempat ini mendapat pencerahan dan sekaligus mendapat suntikan kegagahan, termasuk orang tua-tua pun gagah jadinya karena dia berada di Sri Satria. Duduk dalam, ya, Sri Satria tapi ngantuk, memalukan, ya. Cari jangan di Sri Satria lah kalau ngantuk, ya. Cari Sri lain lah gitu, Sri Kelambu, terus Sri Katil, Sri apa gitu. Kalau Sri Satria harus gagah perkasa gitu. Bila sampai ke dewan ini bertembung pula dengan kata-kata ini. Visi wadah menjadi wadah pemerkasa umat yang berwibawa.
Yang belah sana tak apa nampak. Dilindung oleh pengurusi karena pengurusi besar sangat. Tak apalah. Jadi ada kesesuaian nih, ya, menjadi wadah pemerkasa, ya, dan di sana ada pencerdasan, pencerdasan umat. Jadi yang segera menerpa ke kepala saya ketika melihat kata-kata Sri Satria dan visi menjadi wadah pemerkasa ialah umat yang tercerahkan, umat yang mengalami, umat yang enlightened, dan umat yang gagah perkasa yang telah mengalami people empowerment. Barangkali itu yang ingin saya bicarakan petang ini. Bertolak dari Sri Satria, lalu saya ingin berbicara tentang pencerahan dan people empowerment, pemberdayaan rakyat. Ya, modal saya cuma melihat apa yang nampak begitu aja. Sebab saya memang punya penyakit itu, penyakit suka memerhati kata-kata. Bunga-bunga ini semua tak apa nampak, tapi yang ini saya nampak. Itu penyakit keturunan, tak upaya. Kalau kita lihat Al-Quranul Karim, kita akan menemukan beberapa model pemerkasaan, model people empowerment. Tentu saja petang ini tak dapat kita kupas semuanya. Tapi rasanya cukup kita menyorot beberapa model people empowerment ini, yang saya pikir suatu misi yang sangat penting, terutama dalam konteks Malaysia baru, karena setelah lebih 60 tahun kita dilemahkan, dijadikan kita umat dan bangsa yang tidak berdaya. Al-Quran banyak menyerahkan model-model pemberdayaan ini, termasuk misalnya model Zulkarnain. Orang biasa membaca kisah Zulkarnain, ya, dari segi kegagahannya, dari segi keluasan daerah kekuasaannya. Yang Muhammad Datuk Seri atas permintaan ramai mohon ke depan. Kiamat Muhammad Datuk Seri, saya baru saja menyatakan rasa bahagia orang tua dari pedalaman Sungai Ramal Dalam diundang ke Sri Setia, ya, Sri Satria. Hah? Ada marbuta Satria. Satria. Yang itu saya harus berguru kepada orang lain. Kenapa?
Kenapa ada ta marbutahnya? Tapi di luar tak ada tuh. Sri Satria. Sri itu berarti cahaya yang mencerahkan. Dan Satria itu prajurit, pahlawan yang gagah perkasa. Kalau ditambah H jadi Satria, saya tak mengerti. Ya. Sri itu kata yang sangat inspiring karena ia mencerahkan gitu. Tapi harus tunggal, Sri saja. Jangan disambung dengan yang lain-lain. Sri Muka, Sri Kaya, ya. Apalagi Serigala. Jadi bila dipadukan itu dengan ya, misi, dengan visi wadah, maka yang ya, timbul dalam pikiran saya ialah misi pencerahan bangsa, misi pemberdayaan, pemerkasaan, empowerment. Saya telah sebut dalam Quran banyak contoh-contoh, model-model pemberdayaan, contoh-contoh empowerment. Yang ingin saya sorot petang ini ialah model Zulkarnain. Kisah yang selalu kita baca, tetapi yang kita baca selama ini pengkisahan Zulkarnain itu yang diserahkan ialah image-nya punya 2 tanduk gitu. Ini tak tahu saya kenapa Zulkarnain digambarkan sebagai raja yang punya 2 tanduk ini. Memanglah Zulkarnain itu artinya orang yang punya 2 tanduk. Tapi maksud 2 tanduk di sini, Zulkarnain di sini ialah penguasa yang merajai timur dan barat. Al-Masyriq wal Maghrib, itu maksudnya. Kenapa divisualkan jadi raja yang punya 2 tanduk? Kalau masih ada menyimpan gambar-gambar seperti itu, padam saja, mengelirukan. Zulkarnain satu ketika turun padang melawat rakyatnya, hinggalah dia sampai ke satu tempat yang disebut Baina Sadaini, di antara 2 benteng. Di sanalah dia menemukan sekelompok rakyatnya, ya. Kelompok rakyatnya yang tak mampu berkomunikasi. La yakaduna yafqahuna qawla. La yakaduna yafqahuna qawla. Artinya dia satu bangsa yang tak mampu berkomunikasi. Kata-katanya tak difahami dan mereka tak memahami kata-kata orang. Dialek apa tak tahu. La yakadun yafqahuna qawla. Hampir-hampir tak boleh berkomunikasi. Entah bagaimana, apa ikhtiar Zulkarnain sehingga akhirnya dia mampu memahami apa maksud dan apa permintaan bangsa yang la yakadun yafqahuna qawla itu. Dia berusaha keras untuk memahaminya. Maunya apa orang ini? Ya. Akhirnya baru dia tahu, rupanya orang ini, kelompok manusia ini adalah mangsa keganasan Ya'juj dan Ma'juj yang sewaktu-waktu seringkali menyerang mereka, dan mereka minta tolong lindungi kami, binakan untuk kami, ya. 1 tembok, ya. An taj'ala bainana wa bainahum sadda. Dirikan tembok
buat kami agar Ya'juj dan Ma'juj tidak lagi dapat datang menyerang. Baru dia mengerti itu maksudnya. Jadi begitulah salah satu gaya pemberdayaan ala Zulkarnain, yaitu dia harus pandai berkomunikasi. Ya. Berkomunikasilah dengan rakyat. Seorang pemimpin harus seorang komunikator yang baik, dan sekaligus seorang pendengar yang baik, a good listener and a good communicator. Kalau cuma good communicator tapi not a good listener, jadi Amerika, jadi Trump. Ya. Amerika itu satu bangsa yang cukup baik komunikasinya, tapi dia peka, tuli, tak mau dengar suara dunia. Begitu baiknya komunikasi sampai anak cucu kita pun ya, dipengaruhinya. Ya, makan ayam tak mau yang digoreng oleh neneknya, nak KFC juga gitu. Walau apa kurangnya ayam yang digoreng oleh neneknya? Neneknya sudah berpengalaman puluhan tahun menggoreng ayam. Sejak datuk nenek moyang monyetnya lagi mereka sudah goreng-goreng ayam. Jadi kalau ada orang bertanya, sejak bila Melayu menggoreng ayam? Payah juga tuh nak jawab. Tapi yang payah boleh dipermudah. Kalau orang tanya sejak bila Melayu menggoreng ayam, ya sejak Melayu mengenal ayam. Gitu aja. Yang diminta ialah sadan. Apa? Tembok lah. Dan untuk itu penduduk-penduduk ini sanggup, ya. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan. Kami sanggup memungut duit, ya, mengumpul uang di kalangan kami untuk kami berikan kepadamu. Tapi kamu harus bina tembok untuk kami. Apa jawab Zulkarnain? Jawab Zulkarnain, qala ma makkani fihi rabbi khair. Tidak perlu. Apa yang Tuhan berikan kepadaku sudah cukup. Khair, lebih baik. Ya, tak payah kolek duit untuk beri pada aku. Pakai aja duit itu untuk keperluan kamu. Money very badly. Nah, pemimpin yang tidak mau menerima duit rakyat, pemimpin yang tak mau menerima envelope, ya. Kalau buah boleh, bunga boleh, ya. Dia tak mau ambil duit rakyat. Atuni zubur apa? Fa'inuni biquwwah. Nah, ini yang pemberdayaannya itu di sini. Mulai dari sini. Fa'inuni biquwwah. Aku tak mau duit kamu, tapi aku mau penyertaan kamu dan bantulah aku dengan kekuatan. Maksudnya, ya, maksudnya Zulkarnain mau memberikan keyakinan kepada orang yang tak tahu berkomunikasi, yang lemah ini, bahwa kamu sebenarnya tidak lemah, kamu ini kuat. Karena itu aku minta pertolongan, kekuatan kamu. Jadi pemimpin pemberdayaan harus mampu memberikan keyakinan kepada rakyat bahwa rakyat tidak lemah, rakyat tidak malas.
suatu kesalahan dari segi pemberdayaan kalau pemimpin menyebut-nyebut kelemahan rakyat dan tidak memberikan keyakinan diri kepada rakyat. Zulkarnain meminta tolong aku, raja besar yang punya segala jenis kekuatan, minta tolong. Ini berarti kaum ini tidak lemah, kamu tidak lemah. Cuma kamu tak tahu yang kamu ini kuat. Barangkali hari-hari orang sebut kamu lemah, akhirnya dia percaya memang aku lemah. Karena itu kalau hari-hari orang kata Melayu malas, akhirnya terimalah agaknya betul lah Melayu ini malas. Nah, kemudian atuni zubural hadid hatta idza sawa baina as-sadafaini qala anfukhu. Dan ini pendidikan teknologi, sains teknologi. Artinya pemberdayaan pertama, berikan keyakinan kepada rakyat kamu tidak lemah. Kedua, berikan kemahiran. Ya. Bagaimana nak mengolah besi, bagaimana nak mengolah tembaga, ya. Bagaimana membakarnya hingga ke tahap mana pembakaran itu. Ini kan sains teknologi untuk membina tembok itu. Berikan kemahiran setelah memberikan keyakinan. Itu pemberdayaan ala Zulkarnain. Panjang lagi ya. Model lain, model kedua, barangkali kita boleh menyorot kisah Nabi Musa alaihissalam yang diutus ke tengah masyarakat umat yang paling parah, slave mentality-nya, jiwa hambanya itu terlalu parah. Bagaimana memperkasa umat yang berjiwa hamba, yang telah bertahun-tahun, entah sejak berapa keturunan mereka diperhamba oleh Fir'aun. Kepada mereka lah Nabi Musa diutus dengan misi memperkasa umat. Antara yang dilakukannya, pertama yang dilakukan ialah pembebasan Bani Israel dari kekuasaan siapa? Firaun. Ya. Yang dituntut dari Firaun ialah pembebasan Bani Israel. Fa'arsil ma'iya Bani Israel. Bebaskan Bani Israel bersama aku. Itu tuntut Nabi Musa. Menuntut pembebasan. Dan bila Fir'aun tidak berkenan, ya, maka dihijrahkannya Bani Israel itu untuk merdeka dan berjiwa merdeka. Bani Israel harus keluar dari negara yang dikuasai oleh sistem dan budaya penindasan perhambaan. Selagi Bani Israel tinggal di Mesir, selagi itulah mereka akan tetap berjiwa hamba. Untuk membina jiwa merdeka, mereka harus merdeka, bebas dari sistem dan budaya Mesir yang menindas itu. Orang kalau sudah berjiwa hamba, dah tak
tak nampak kebenaran lagi, kerana mereka tak punya keberanian untuk bersikap. Coba perhatikan peristiwa pertandingan di antara Musa dengan ahli-ahli sihir. Kan sudah sah, jelas kekalahan ahli-ahli sihir, kemenangan Nabi Musa dengan mukjizatnya, dan ahli-ahli sihir itu pun mengakui sudahnya, yang kita lawan ini bukan sihir, yang kita lawan ini mukjizat. Hancur kita kalau kita lawan. Karena itu kita beriman. Ramai-ramai mereka beriman. Apalagi bila ahli-ahli sihir ini beriman, ya, naiklah kemurkaan, murkalah Fir'aun. Sebab tadinya mereka sudah yalah, sudah ada MOU lah. Ya. Ahli sihir ini bertanya, oke, kalau kami lawan dan kami menang, kami dapat apa? Nah, biasalah ilmuwan-ilmuwan, profesor-profesor bertanya, apa upahnya kalau kami buat? Apa upahnya? Fir'aun tak jawab dengan amount of money. Ini hebatnya. Fir'aun tak jawab dengan jumlah uang yang akan diberikan kalau mereka menang. Fir'aun jawab, ya, kamu akan menjadi orang yang dekat dengan aku. Laminal muqarrabin. Muqarrabin itu orang dalam, inner circle, ya, kroni yang dekat. Itu kan lebih untung dari jumlah uang. Kalau sudah menjadi inner circle Fir'aun, maknanya unlimited. Itu cara dia jawab. Dan ada MOU begitu. Tiba-tiba mereka beriman semuanya. Jadi yang disebut dalam Al-Quran ialah suara jawab-menjawab antara ahli sihir yang telah beriman dengan kemurkaan Fir'aun. Ya. Hanya ini yang direkam, yang direkod dalam Al-Quran, hanya suara dua pihak ini. Pihak ahli sihir yang telah beriman dengan Fir'aun. Itu aja. Di mana suara rakyat yang menyaksikan pesta pertandingan itu? Ya. Pertandingan itu diadakan di satu tanah lapang. Ya. Pada hari yang disebut Yaumuz Zinah, hari kelepasan umum. Oh, hari itu orang tak kerja, semua orang pergi ke situ. Sebahagiannya itu diangkut dengan bas. Bas Fir'aun macam apa tak tahu. Mereka menyaksikan kemenangan mutlak Nabi Musa, yang membuktikan bahwa ajaran Nabi Musa itu benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mereka tak berani bersikap. Sudah sejelas itu. Mereka menyaksikan menangnya kebenaran dengan mata terbelalak di hadapan mereka. Tapi mereka tak beriman. Ma'amana li Musa illa dzurriyyatun min qaumihi khaufan. Khaufan min Fir'auna wa mala'ih. Tak ada yang beriman kecuali sedikit dari kaumnya. Khaufan, ya, karena takut kepada Fir'aun dan pendukung-pendukung Fir'aun, bala tenteranya, jenteranya. Jadi orang berjiwa hamba tak berani bersikap, ya, karena mereka hidup dalam culture of fear.
Mudah-mudahan di dalam Malaysia baru kita bebas dari budaya takut. Ya. Mereka terbenam dalam budaya takut, budaya bisu. Ya, seperti kata Paulo Freire, submerged in the culture of silence. Ya, kita berhenti pukul apa, Ustaz? Panjang lagi. Jangan zalim. Oke, itu model siapa? Nabi Musa. Oke, 2 model saya cukup. Selebihnya coba lihat pemberdayaan yang digambarkan oleh Al-Quran, yang sebahagiannya itu dialami oleh kaum wanita. Nah, kali ini saya menghadap kemari. Ya. Ada beberapa sosok wanita yang sangat menginspirasikan dalam Al-Quran. Wanita, sekarang disebut wanita besi. Wanita yang punya daya tahan, ya, baik dalam menghadapi kezaliman, kekerasan, atau dalam menghadapi penghinaan masyarakat. Dalam surah At-Tahrim disebut tentang Imra'atu Fir'aun, istri Fir'aun. Wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata Fir'aun iz qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannati wa najjini minal qaumiz zalimin. Istri Fir'aun ini beriman dengan Nabi Musa, beriman dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, walhal dia berada betul-betul di tengah lubuk kekafiran dan kezaliman. Ya. Di tengah-tengah kekuasaan Fir'aun yang disebut dalam kitab-kitab sebagai akfarul kafirin. Akfarul kafirin namanya orang kafir, kekafiran yang paling parah, super kafir. Tapi wanita ini mampu mempertahankan pendiriannya, keimanannya, walhal dia berada di tengah-tengah kekafiran dan kezaliman itu. Bayangkan kekuatan. Artinya dia independent, independent intellectually, daripada suaminya. Berani bersikap lain dari sikap suaminya, karena suaminya akfarul kafirin itu. Tapi jangan salah pasang kisah ini ya. Jangan nanti semuanya nak independen dari sini. Kalau mereka betul ikutlah pula. Ya. Yang saya kagum ini ialah bagaimana seorang wanita Asia ini mampu mengambil pendirian yang berbeda dari semua orang, termasuk suaminya, dan mampu bertahan walaupun diseksa, sebab akhirnya rahasia bahwa dia beriman itu bocor, diketahui oleh Fir'aun, lalu dia diseksa, didera,
Jadi kalau Fir'aun yang mendera istrinya karena beriman, ini penderaan rumah tangga ya. Hah? Kekerasan rumah tangga. Saya tak apa baca yang itu. Ya, dijemur di tengah panas. Ya. Bayangkan ya, kepanasan kalau di Mesir itu kan tidak seperti kepanasan di sini. Panas-panas di sini masih dapat kita tanggung, tapi kalau panas di negeri-negeri Arab nih, Ustaz Zambari, macam mana panas di Mesir ini? Dahsyat ya. Oh dahsyat. Dijemur di tengah panas ya, dibiarkan begitu. Tapi mujurnya katanya bila pendera-pendera ini pulang, pendera ini pun tak tahan panas juga, baliklah dia. Ketika itulah malaikat mengembangkan sayapnya melindungi Asyah ini. Dikatakan bahwa di tengah kepahitan dia didera itu, Tuhan perlihatkan dia surga. Tuhan perlihatkan dia rumahnya di surga. Nah itu yang melatari ayat Rabbi bnili baitan fil jannati. Ya Allah, buatkan untukku sebuah rumah yang dekat dengan rahmat-Mu. Ya, mengagumkan ya. Seorang wanita yang punya kesanggupan, yang mengambil pendirian dan bertahan dengan pendiriannya itu, sedangkan dia berada di tengah-tengah lubuk akfarul kafirin. Ya. Itu Asyah yang disebut dalam surah At-Tahrim itu. Yang satu lagi Maryam. Wa Maryam ibnatu Imran allati ahsanat farjaha wa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Maryam, wanita suci yang mempertahankan kehormatannya, orang yang sangat baik menjaga kehormatannya. Tapi dia diuji dengan melahirkan seseorang, yaitu Nabi Isa tanpa bapak. Macam mana dia nak explain nih kepada masyarakat? Ya, macam mana nak jelaskan kepada masyarakat? Ya, bagaimana nak jelaskan kepada masyarakat? Dari mana datangnya anaknya itu? Dia kata, saya tidak berhubungan dengan siapapun. Siapa nak percaya? Nah, itulah ujian berat. Mungkin dia tidak diseksa, mungkin dia tidak dijemur di tengah panas, tapi ini ya, bayangkan betapa beratnya ujian ini. Bagaimana dia nak menjelaskan kepada masyarakat datangnya anaknya itu, Nabi Isa itu. Sebelum Nabi Isa sendiri ya sebagai bayi menjawab pertanyaan masyarakat yang menuduhnya itu. Sebelum itu terjadi, bayangkan perasaannya. Bagaimana dia nak menjelaskannya? Dan ketika itulah orang-orang Yahudi ya, mengambil kesempatan memfitnah beliau ya, bahwa konon beliau telah melakukan perbuatan keji sehingga melahirkan anak haram, anak di luar nikah. Begitulah
propaganda Yahudi. Dan dapat dibayangkan lah, Yahudi kalau buat propaganda, tak tahu macam mana media sosial ketika itu, ya, menyebarkan kisah ini. Tapi dia mampu melalui detik-detik ini. Itulah kekuatan Maryam. Dari mana datangnya pemberdayaan itu? Barangkali pemberdayaan langsung dari Tuhan. Pemberdayaan langsung dari Tuhan. Saudara sekalian, itu kisah dalam Al-Quran. Saya tutup dengan kisah dari sastra Melayu. Maaf, orang-orang aliran sains tak baca sejarah Melayu. Insinyur, dokter tak baca sejarah Melayu. Tapi dalam sejarah Melayu itu ada satu kisah pemberdayaan yang mencengangkan. Ya. Woman empowerment dalam sejarah Melayu oleh Tun Sri Lanang. Ya. Apabila Tun Sri Lanang menampilkan seorang wanita untuk mengajar seorang raja yang bernafsu besar. Sultan Mahmud Shah itu dikatakan seorang raja yang bernafsu besar, yang mau hebat, terhebat di dunia. Apa maunya? Mesti ada. Kalau tak diadakan, pendek umur kamu. Disuruh kawin dengan putri-putri raja biasa, tak mau. Itu bukan standar saya. Bukan standar betul nak kawin dengan putri-putri raja itu, raja ini. Jadi sama lah saya dengan raja-raja ini. Maka timbul keinginannya nak meminang siapa? Putri Gunung Ledang. Barulah maknanya baru kelas. Putri Gunung Ledang. Diantarlah utusan meminang. Kali ini kena engkau. Ya. Putri Gunung Ledang ketika diberitahu begitu, kalau benar Raja Melaka hendakkan aku, syarat-syarat ini harus dipenuhi. Satu, buatkan untuk aku jambatan, satu jambatan emas, satu jambatan perak dari Melaka sampai ke Gunung Ledang. Adapun peminangannya, hantarannya hati nyamuk 7 dulang. Hati nyamuk, bukan nyamuknya. Hati nyamuk 7 dulang, hati kuman 7 dulang. Air mata 1 tempayan. Begitu. Dan akhir sekali darah putra Sultan itu semangkuk. Ya. Pertama apa tadi? Jambatan emas 1, jambatan perak 1 dari Melaka ke. Kalau jadilah jambatan itu, maknanya itulah jambatan terpanjang dan termahal di dunia. Itu sejarah Melayu tak cerita pula. Jambatan tu lurus ke bengkok. Tanya yang cerita. Tak ada sejarah Melayu lurus bengkok ni.
semua disetujuinya, termasuk simat jambatan tadi, termasuk air mata setempayan, semua desainnya semua. Bila sampai borang terakhir, semangkuk darah putranya Raja Ahmad, yang itu dia lemah, yang ini tak boleh, tak upaya nak sign. Begitulah psikologi penindas yang zalim ini. Dia tak peduli apapun, ya? Tapi jangan usik anak bini. Nah, yang itu dia. Jadi artinya yang dapat mengajar, ya, yang mampu mengajar seorang raja ini bukan laksamana, bukan bendahara, ya, bukan jenderal, bukan field marshal, tapi seorang wanita. Baru dia dapat mengajar sultan ni, baru dia tahu langit tinggi rendah. Mengapa Tun Sri Lanang menampilkan Puteri Gunung Ledang? Ini is a kind of woman empowerment, ya, dalam pemikiran klasik, dalam bentuk yang klasik. Maaf kalau saya tak dapat menepati permintaan pengurusi sampai 6.30. Setakat itu aja yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatian anda semua. Saya gembira bersama anda pada petang ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atas pujukan pengurusi juga, Al-Fadhil Ustaz sudi satu soalan saja. Satu soalan saja. Daripada siapa yang bertuah kan? Ada soalan? Satu soalan sahaja. Tak ada. Setengah. Diberi lagi setengah soalan. Ada soalan? Ya, ada. Nampak dua tu, dia angkat dua tadi tu. Satu je. Silakan buat. Perkenalkan diri, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Nozraida daripada Sarawak. Okey, insyaAllah. Ustaz, Alhamdulillah, satu sorotan yang sangat bagus dan berteraskan kepada Al-Quran tentang wanita, Maryam, Asya. Mungkin juga kita akan jumpa dalam sirah Khadijah, Fatimah. Dan dalam buku Tun Sri Lanang tentang Puteri Gunung Ledang yang memberikan satu tamparan hebat kepada seorang sultan, yang mungkin kita tak tahu, saya tak tahu sama ada wujud atau tidaknya Puteri Gunung Ledang tersebut. Adakah satu legenda untuk menjadikan contoh kepada masyarakat? Tetapi dari segi realitinya, adakah kita mempunyai figura-figura wanita yang kita boleh contohi, Ustaz? Itu saja soalan saya. Terima kasih Prof. Nozraida. Alhamdulillah, satu soalan. Adakah contoh figura itu kini, ya Prof, pada masa kini, pada pandangan Ustaz? Silakan Ustaz. Isu sama ada Puteri Gunung Ledang ni, sebelum saya jawab soalan tu, wujud atau tidak,
bagi saya tidak penting. Boleh wujud, boleh tidak wujud. Sebab sejarah Melayu Sulalatus Salatin oleh Tun Sri Lanang itu disebut pada mukadimahnya mengandungi akhbar dan amsal. Akhbar dan amsal. Apa maksudnya? Maksudnya yang satu sejarah betul terjadi. Yang satu amsal itu artinya simbol-simbol. Kisah-kisah simbolik. Yang orang kata ini dongeng, ini tahyul. Nanti dulu. Yang kamu kata dongeng tahyul itu mungkin saja simbol. Simbolik. Kisah simbolik. Ya. Dan ada message tertentu. Karena hanya itu yang dimungkinkan oleh suasana budaya feudal ketika itu. Nak berterus terang macam ceramah orang-orang politik sekarang ni, mana ada, mana boleh. Jadi yang dibolehkan ialah menulis kisah-kisah yang mungkin tak wujud, tapi begitulah pengarang menyampaikan message melalui kisah-kisah simbolik. Oleh kerana itu saya tak peduli sama ada Putri Gunaledang itu benar-benar wujud atau tidak wujud. Tapi kalau yang ditanya apakah ada figur, kata figura, ya. Figura ke figur? Ya, tak apa-apalah, tak apa-apa. Seperti satria dengan satriah juga lah. Tak apa-apa. Apakah ada dari waktu ke waktu? Memang ada, cuma standardnya tu, ya. Standardnya tu di mana? Ya. Tokoh-tokoh wanita yang inspiring, ya. Ya. Yang dapat, ya, menjadi simbol, ya, kekuatan, pertahanan, ya, kesabaran. Ya, tentu saja dari waktu ke waktu ada. Ya, cuma standardnya itu tak sampailah standard Asia, tak sampailah standard Khadijah, tak sampai standard Maryam. Ya, tapi dalam arus menuju ke situ, jaraknya itu berapa jauh, itu kita tidak tahu, tapi pasti ada, pasti ada. Saya yakin begitu. Cuma siapa orangnya, cari sendiri. Ini homework. Syukran jazilan Al-Fadil Ustaz. Daripada Datuk Seri sini, silakan Kak Wan, insya-Allah. Terima kasih Datuk Sri. Alhamdulillah, saya rasa sungguh bergembira dan juga honored, privileged to be here untuk dengar. Sebab lama saya tidak mendengar ceramah-ceramah yang berbentuk ilmiah juga dalam Islam dan juga memberikan cara kita memikir. Saya dah lama fikirkan bagaimana seorang wanita Islam yang boleh diikuti contoh dalam sejarah Islam. 4 wanita yang dikatakan alhamdulillah Allah akan menempatkan di syurga. Khadijah, dia mempunyai suami yang perfect, dan Asiah yang mempunyai suami yang paling jelek, dia extremes. Maryam tidak mempunyai suami, dia dipilih oleh Allah dan diberikan kesucian dan diuji dengan begitu teruk sekali. Kalau you have unwed mother, menjadi orang yang mengandung tanpa suami, pada masa itu memang satu ujian yang berat lah. Dan
dan dia adalah wanita suci. Yang akhir adalah Fatimah. Tetapi tidaklah kita seseorang yang wanita yang dia anak seorang Nabi. Ibunya Khadijah, wanita yang memang salihah, dan suaminya Ali memang dijamin syurga. Siapakah yang boleh kita melihat supaya dekat lagi untuk kita menjadi contoh wanita solehah? Mungkin saya tidak tahu, saya jahil ya dengan sejarah Islam. Namun ini empatnya saya fikirkan Allah tidak akan memberikan kita seseorang yang boleh kita emulate, yang lebih dekat, yang lebih boleh senang dan mudah lagi kita pelajari, kita ikuti, kita mahu kan mendekat dengan diri dan menyucikan diri supaya Allah redha. Seorang wanita, lelaki memanglah ada banyaklah apa yang, tetapi seorang wanita yang examples dia tak banyak, 4 katanya dalam syurga. Apakah yang lain itu yang Nabi kata ramai adalah dalam neraka? Jadi saya nak tanya, kejahilan ini kadang ialah saya harap boleh dicerahkan dengan contoh-contoh yang boleh kita emulate. Mungkin ustaz kata ya dongeng tak dongeng, at least ada nilai dan juga something that boleh kita pegang. Yes, kebintaran Tun Sri Lanang, macam mana pintarnya untuk mematahkan, dan bagaimana psikologinya itu penting. Tetapi seorang yang kita lagi-lagilah, kalau Ustaz Dr. Siddiq boleh berikan lagi supaya kita, setengahnya tidak pintar, setengahnya yang bila kita saya bekerja sekarang ni tengok banyak yang menjadi mangsa, namun bagaimana cara jalan keluar untuk berikan mereka sikit, okey, inilah mungkin caranya untuk memperkukuhkan, mempertahankan diri, untuk mempertingkatkan lagi iman dan takwa. Takkan semua ya je, sabarlah, baliklah, kena tabuh macam mana pun tak apalah, no? It's something that saya merasakan bagaimana nak meringankan pada segi menangani masalah yang sekarang kian meruncing. Society kita ni bukan saja isteri-isterinya, no, Obedient Wives Club ke apa ke, tetapi suami-suami tu. So, the best among you is the best to your wife. Apakah tidak ramai lagi memikirkan itulah sepatutnya menjadi cara hidup? Terima kasih. Tak apa. Soalan. Saya terasyik mendengar yang disampaikan Datuk Seri sampai saya tak sedar mana soalannya. Okey, saya fikir ini reaksi lah, bukan jawapan lah. Saya cara nak jawab pertanyaan Timbalan Tan Menteri ya. Saya fikir ada yang tak kena dalam pendidikan wanita sekarang ini. Kita bagi maklumat, bagi ilmu, ya, disuruh patuh pada suami, disuruh patuh apa ni, tapi tidak mengandungi semangat pemberdayaan. Ini yang tema yang saya bawa hari ini, itu pemberdayaan. Ya. Jadi kita kena ada pendidikan yang memperkasa, pendidikan pemberdayaan, gitu ya. Itu kita boleh bincang apa nak dimasukkan, apa isinya. Bukan cuma bagi maklumat, jadi wanita sabar menerima, tapi pemberdayaannya di mana? Ini saya fikir kerja yang kita perlu lakukan. Pendidikan pemberdayaan. Tentu saja kisah-kisah sejarah, kisah-kisah dalam Al-Quran itu kita boleh jadikan sebahagian daripada isi pendidikan itu.
Khadijah misalnya yang disenaraikan oleh Rasulullah, ada ya 4 wanita istimewa gitu. Termasuk Khadijah, Asia dan Maryam, satu lagi siapa? Fatimah. Tentu saja tidak cuma 4 ini ya. Ini yang satu level ya, yang sangat istimewa. Di bawah itu banyak lagi nisa haulal rasul ya. Nisa, banyak cerita wanita ni. Tapi dalam bahasa Melayu atau dalam kurikulum kita macam tak ada hal-hal yang seperti itu. Kisah Khuwailah misalnya, berapa kerat Melayu yang tahu tentang istimewanya wanita Khuwailah di zaman Rasulullah SAW ya, yang mengadu kepada Nabi tentang perilaku suaminya, kata-kata suaminya yang apa disebut apa? Yang buruk. Kata-kata penghinaan. Dia berbisik kepada Rasulullah begitu pelan, yang dia nak kata ni sangat confidential ya. Tapi Tuhan dengar. Laqad sami'a Allahu qawlan allati tujadiluka fi zawjiha ya. Tuhan dengar ya, kata-kata wanita yang mengadukan kepadamu tentang suaminya. Kemudian ada kisah lain lagi zaman Umar bin Khattab. Khuwailah masih hidup ketika itu, dan Khuwailah yang tadi disebut dalam Quran surah Al-Mujadilah itu menahan Umar bin Khattab di tengah jalan dan bercakap kepada Umar. Dan Umar layan lama sekali sampai sahabat-sahabatnya, kalau waktu itu disebut sahabat dah hilang sabar. Ini macam mana Umar layan perempuan ini, lama sangat sembang cakapnya. Kalau sekarang ini sampai ya, pegawai-pegawai sisi politik semua tak sabarlah, lama sangat. Jadi beritahu ngapa lama sangat dengan Umar bin Khattab kata, kamu tak tahu ke dengan siapa aku bercakap? Perempuan dengan yang aku cakap tadi ini adalah wanita yang Tuhan dengar aduannya. Tuhan dengar aduannya. Laqad sami'a Allahu qawlan allati tujadiluka fi zawjiha. Siapa kita untuk tidak mendengarnya? Andainya dia bercakap panjang lagi, aku akan tunggu sampai habis. Banyak perbendaharaan sejarah kita banyak sekali ya, apa kisah-kisah yang inspirational, yang inspiring, tapi bangkai tak ditonjolkan hal-hal seperti itu ya. Jadi tak adalah unsur empowerment dalam pendidikan ya. Khadijah istri Rasulullah yang disorot barangkali ahli perniagaan, dia mendampingi Rasulullah, betul lah tu. Tapi kisahnya tak sampai sudah, tak sampai kepada satu titik yang mengharukan ya. Yang saya masukkan dengan sampai ke satu titik yang mengharukan itu ialah saat kematiannya ya. Dia telah bersama suaminya Rasul yang perfect itu, walhal dia dapat tawaran ketika dia dikepung ya kan. Nabi dan orang Islam dikepung di apa, kampung Syaib Bani Hashim. Quraisy karena menghormatinya sebagai seorang ya businesswoman yang berjaya, yang sangat dihormati waktu itu, nilainya itu. If you are a successful businessman, maknanya tone lah dia.
Tun lah dia. Dia sangat dihormati. Karena itu dia diistimewakan. Khadijah boleh pilih di mana saja dia nak tinggal. Dalam kepungan itu urusan dia, tapi kalau dia nak tinggal di luar pun boleh. Tapi dia memilih untuk berada dalam kepungan, mendampingi suaminya. Dan orang kaya ya, terpaksa makan daun-daun kayu. Sehingga katanya itu yang menyebabkan dia sakit dan seterusnya membuat kematiannya kemudian. Tapi saat dia wafat, saat dia mati itu, ada kisah pada saat hampir menghembuskan nafas terakhir, Tuhan perintahkan Jibril turun sekarang juga, takut tak sempat turun, beritahu Rasulullah, beritahu Muhammad, absyir Khadijah, supaya sempat Nabi memberikan kabar, berita baik kepada Khadijah yang sedang sakit. Beberapa menit lagi dia nak meninggal, sempat Jibril turun dan memberitahu, absyir Khadijah, beritahu Khadijah bahwa Tuhan sudah siapkan istana permata di surga. Ya, untuk apa kisah ini ya? Kalau Jibril tak turun, tak beritahu pun, Khadijah akan dapat istana itu juga. Kenapa mesti dia turun beritahu Nabi Muhammad beritahu absyir Khadijah bahwa Tuhan telah menyiapkan qasran minal qasabi, istana permata di surga. Tujuannya untuk kita. Untuk Khadijah itu tidak penting. Beberapa saat lagi dia akan tahu itu. Tapi kisah ini untuk kita. Jadi kalau kisah-kisah ini betul-betul dikupas dan disorot pada titik-titik yang itulah yang mengesankan, yang menyentuh, yang touching. Nah, saya fikir pendidikan empowerment itu akan bertambah berkesan kukuh. Nah, saya ingat wajar juga ustaz-ustaz kita bincang cerita pasal macam mana woman empowerment dalam education, apa yang patut ada ya tak kira di mana pun. Terima kasih. Wallahualam. Syukran jazilan kepada Al-Fadhil Profesor Dr. Siddiq Fadil atas kuliahnya pada petang ini, dan juga kepada soalan-soalan daripada para tetamu, termasuklah daripada Datuk Seri Dr. Wan Aziz sendiri. Alhamdulillah kita membuka banyak kesedaran majlis kita pada petang ini, khasnya dalam women empowerment ini. Dan memanglah kalau ditanya dalam kuliah-kuliah maghrib mana ada bicara pasal sahabiah kan, bicara pasal sahabah saja yang banyak diutarakan, sebab pengkuliahnya itu lelaki ustaz kan, tak ada pengkuliah maghrib wanita. Jadi insya-Allah selepas ini kita gerakkan satu agenda baru, pemberdayaan bukan sahaja ummah, bahkan khusus juga untuk wanita dan juga keluarga dan masyarakat seluruh, insya-Allah. Alhamdulillah pada petang ini berakhir satu sesi kedua kita, dan untuk sesi ketiga sudilah apa kiranya yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Aziz Timbalan Perdana Menteri selaku tuan rumah untuk menyampaikan sepatah dua kata ucapan, insya-Allah. Dipersilakan. Satu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ustaz Zamri, yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Siddiq Fadil, tokoh Ma'al Hijrah yang sudi menyampaikan tazkirah pada petang ini,
Yang dikasihi pimpinan, hadirin hadirat yang dimuliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tahun ini kita dapat dalam satu rencana, dan saya tengok muka-muka lama juga, muka baru juga. Sebab lama dah kita tidak adakan satu pertemuan begini. Alhamdulillah diizinkan pada Allah, oleh Allah pada hari ini kita bersama-sama. Dan Ustaz Zamri katakan mungkin kita buatkan ini sebagai satu yang boleh diulangi, bukan saja pada petang ini. Saya tertarik benar dengan Ustaz Siddiq Fadil, kerana saya dah dengar hari dulu berkata juga masa cerita pasal Nabi Allah Musa AS dengan Fir'aun. Sama juga masa itu Ustaz mengatakan bahawa bila ada pertandingan antara pensihir-pensihir dengan Nabi Allah Musa AS, bagaimana Fir'aun kata, apa akan kami dapat kalau kami menang lawan dengan Fir'aun? You are closest to us, to me. Pakai Korea macam itulah. Saya ingat lagi dia bila Ustaz Pelangi tu, dia memperkukuhkan lagi lah ingatan saya terhadap itu. Tetapi pada istilah empowerment of women ini, kita mungkin hari ini kita bercakap tentang kepada audience yang targeted. Mereka percaya pada example-example, contoh-contoh wanita yang dalam Islam. Namun apabila saya berurusan dengan di kementerian, women empowerment ni adalah salah, mungkin saya, pandangan saya dan juga reaksi saya adalah satu reaction towards women ni, obedient women's club semua macam sampai dah sampai ke level tahap Sayyidatina Khadijah, very high level, or else Asia, or else Fatimah, or else Maryam, tak kesampaian. Tetapi itulah yang ditunjukkan Ustaz katakan yang you kalau empowerment you mesti baik, you kena obedient, you kena sabar. Tetapi apakah reaksinya? You get women sleep. Reaksinya you get women macam nak jadi macam lelaki baru nak boleh empower. That Ustaz Siddiq kata betul. Apakah pengisian untuk empowerment itu kita mesti colorkan dengan cara Islam memikir. Tetapi bagaimana kita juga menangani masalah sosial. Para lelaki, para suami, para bapa juga mesti diberikan penekanan. The best of you amongst you as Muslims, Muslim men are the best to your wives. Ini pun mesti ditekankan. Saya kira bahawa relationship itu bukan saja wife terima aja macam Ustaz kata, empowerment, but what do you empower? What do you, apa yang nak diketengahkan, apa yang nak ditekankan supaya yang banyakkan ni sabar, tabah, itu yang banyak ditekankan. Tetapi yang Tuan Sri Lanang tu, you must be intelligent, you must also be wise, you must also know how to tackle the Sultan, how to do it. Macam kata Ustaz Siddiq, that time you cannot say come on my tuanku, you can't ask for this, I mean you can but you kena cara mana that is that wisdom that you boleh kita ketengahkan. Namun kita ada banyak yang kita ada kelompongan dalam mana kita menangani masalah. Saya juga saya sebelum saya datang, saya jumpa dengan Pak Duta-Duta yang akan pergi berbagai merata negeri lah. Satu ni Jepun. Jepun adalah negeri yang maju, namun happiness index dia very poor. Jepun juga adalah maju dan tak ramai wanita Jepun yang masuk dalam pekerjaan, workforce. Tetapi dia ada trend. Kita ada banyak tempat tu dia ada double up kan. Bila mula kita belajar, kita masuk dalam workforce, kahwin drop, and you lose out. Dan kita nakkan lagi another trend to go up, and kalau kita dah anak-anak dah besar, boleh balik masuk dalam workforce. Kalau tak, kita lose out katanya dalam arti kata pendidikan yang kita dah lalui dan experience yang kita pengalaman yang kita perolehi. Namun masalah juga empowerment ini
Kalau wanita kahwin dan berhenti kerja, kalau apa-apa berlaku pada dia, empowerment tidak ada. Purchasing power, apa juga that power to live. Itu ada juga yang menjadi masalah. Itu yang saya nak katakan pada ustaz. Sometimes saya bila masuk ni kerja dah tukar, kerja baru ni, menangani masalah reality on the ground. Ini lebih sukar, lebih susah, lebih mencabar. Tapi macam-macam ilmu macam ini, insya-Allah kita dapat tingkatkan, dan iman takwa kita, ilmu kita, dan bagaimana yang Ustaz Siddiq Fadil bawa pemikiran kita. Itu yang penting. Kupasan tu, itu yang paling top lah. Ustaz Siddiq ni kalau pagi kupasan, tak kira dia sindir banyak sikit sebanyak sana tu, tu very good. Alhamdulillah. Tu yang saya rasa kagum lah. Sekali lagi terima kasih banyak kerana sudi datang pada petang ini untuk sama-sama dalam majlis ini, dan kita ada tarikan yang begitu baik sekali daripada Ustaz Siddiq Fadil, tokoh Ma'al Hijrah kita, dan kita mohon agar Allah memberikan kita segala kebaikan, membuka minda kita, memberikan kita iman dan takwa yang ditingkatkan. Kerana pada akhirnya apa dah? Kita nakkan Allah terima kita. Itu je yang kita mahukan. InsyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis. Alhamdulillah, terima kasih atas ucapan al-alwan daripada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Dr. Wan Ismail, Timbalan Perdana Menteri Malaysia, yang lebih mesra dengan panggilan Kak Wan kepada kalangan kita. Dan saya kira kalau tazkirah Ustaz Siddiq begitu mencabar minda, harapan daripada Kak Wan selaku Menteri Hal Ehwal Wanita dan juga Keluarga Masyarakat menambahkan lagi satu cabaran untuk kita pikul bersama, baik sebagai seorang lelaki, suami atau bapa, juga kepada masyarakat seluruhnya daripada kalangan wanita sendiri. Dan inilah setiap kali bermesyuarat bersama-sama dengan Kak Wan dalam hal ehwal wanita, keluarga dan masyarakat ini, satu perkara yang bermain di minda saya yang juga seorang bapa dan seorang suami, apakah tanggungjawab seorang suami dan seorang lelaki ini dapat kita laksanakan dengan sebaik-baiknya, insya-Allah. Jadi majlis kita pada petang ini diteruskan lagi dengan rakan kolaborasi kita, iaitu Salwa, yang nampaknya menubuhkan satu NGO baru, ya. Jadi saya persilakan Profesor Madya Dr. Nur Izira Uzair atau Kak Long ada panggilan masing-masing untuk mempersilakan Datuk Seri Dr. Wan Azizah bagi agenda seterusnya, iaitu merasmikan pelancaran Salwa Malaysia. Dipersilakan, insyaAllah. Okay.
demikianlah jimik pelancaran Salwa Malaysia. Tahniah kepada Sekretariat Salwa dan juga wadah yang telah melahirkan Salwa Malaysia ya. Dan dengan itu dipersilakan Datuk Seri Dr. Wan Azizah untuk menerima cenderahati daripada pihak AJK Salwa ya. Dan juga sempena Hari lahir. Dah sebulan berlalu. Belated birthday, tak apa, insyaAllah ya. Dan sebahagian jimik pelajaran juga ialah borang ya. Borang punya tak tiada, borang tiada, tak apa. Alhamdulillah, terima kasih. Dan juga yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Siddiq Fadil atas penyampaian tazkirah pada petang ini. Dipersilakan Ustaz. Insya-Allah. Okey. Okay, terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah, Dr. Wan Ismail, dan insya-Allah selepas penutup ya. Yang insya-Allah selepas ini agenda kita ialah menjamah sedikit juadah yang telah kami sediakan. Jadi kepada mereka yang berpuasa jangan risau, disediakan meja khusus untuk yang berpuasa. Ada tertulis ya untuk iftar. Jadi tuan-tuan yang berpuasa sunat pada hari ini boleh terus menuju ke meja tersebut selepas ini, dan kepada yang senasib dengan saya hari ini tak berpuasa, insya-Allah boleh terus menjamah hidangan dan kembali ke dewan ini pada waktu maghrib nanti insya-Allah. Untuk itu kita tangguhkan dulu majlis kita dengan tasbih kafarah dan juga suratul As. Subhanakallah.